Je me souviens que le premier bain dans le fjord d'Oslo, c'était toujours le 1er mai. Je me souviens quand on rentrait en voiture le dimanche. On revenait de la campagne, Oslo était déserte. Les arbres me semblaient immenses ici, comparés à ceux du Nord. Je me souviens que je me disais, ça je m'en souviendrai. Je me souviens de mon père qui fumait assis dans la cuisine. Il buvait du café en écoutant la radio. NRK2. Je me souviens mieux des gens que de la ville d'Oslo. Quand on s'est installé dans le quartier de Bislett, on s'est soudain senti très adulte. Je me souviens des heures passées dans des tramways, des bus et des métros. Une marche interminable vers des fêtes très bizarres, auxquelles on savait jamais si on était invité. Dans des rues avec de la bière. Je me souviens qu'en arrivant à Oslo, j'ai éprouvé un incroyable sentiment de liberté. Jusqu'à ce que je comprenne que la ville était toute petite. Je me souviens que ma mère me montrait la rue où elle habitait, dans le centre. Maintenant, il n'y a que des bureaux. Tous les matchs de foot que j'ai joués. J'ai toujours joué avec les mêmes amis depuis que j'ai 6 ans. On est tous d'Oslo. Je me souviens de son rire. L'odeur de ses cheveux après la plage. Avant chaque match, on était sûr de gagner. Déception totale. Je me souviens de la neige. Je me souviens qu'on fumait tous. Il disait préférer se sentir plus mélancolique que nostalgique. Je me souviens qu'on avait énormément de temps. Je me souviens que le lit n'entrait pas dans l'appartement. J'étais triste. Après le cinéma, je me souviens qu'on est monté voir son appartement. C'était un ami proche. Maintenant, c'est un parking. Je l'ai jamais revu. Je me demande ce qu'il est devenu. Ils ont rasé la tour Philips.